Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi wal muslimin fid dharain amin. العمر الرابع وهو من حين خروج الإنسان من قبره المبعث والنشور إلى حين دخول أهل الجنة في الجنة ودخول أهل النار في النار وذلك أنه يأمر الله عز وجل إسرافيل عليه السلام أن ينفخ في السور النفخة الثانية قال الله تعالى ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون وقال تعالى ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وقال تعالى زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتبلون بما عملتم وذلك على الله يسير لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير وقال تعالى ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير وقال تعالى أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير وقال تعالى ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وقال تعالى ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزل عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير وقال تعالى وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وعن أبي رزين المقيلي رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله كيف يعيد الله الخلق وما آيات ذلك في خلقه قال أوما مررت بوادي قومك جدبا ثم مررت به يهتز خضرا قال نعم قال فتلك آياته في خلقه وذكر القرطبي رحمه الله في كتاب التذكرة في حديث طويل عن أبي هريرة رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في طائفة من أصحابه وساق الحديث بطوله إلى قوله جل ثناؤه وتقدست أسماؤه لله الواحد القهار لله الواحد القهار يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات فيبسطها بسطا ثم يمدها مد الأديم العقاضي لا ترى فيها عوجا ولا أمتا ثم يسجر الله الخلق زجرة واحدة فإذا هم في الأرض مبدلة في مثل ما كانوا فيه من الأول من كان في بطنها كان في بطنها ومن كان على ظهرها كان على ظهرها ثم ينزل الله عليكم ماء من تحت العرش يقال له الحيوان فتمطر السماء عليكم أربعين يوما حتى يكون الماء من فوقكم اثني عشر ذراعا ثم يأمر الله بالأجساد فتنبت كنبات التراثيث وكنبات البقل حتى إذا تكاملت أجسادكم فكانت كما كانت يقول الله تعالى ليحيى حملة العرش فيحيون ثم يقول يا يحيى جبريل وميكائيل وإسرافيل فيأمر الله إسرافيل فيأخذ الصور ثم يقول ليحيى لا يحيى ثم يقول لا يحيى جبريل وميكائيل وإسرافيل فيأمر الله إسرافيل فيأخذ الصور ثم يدعو الله فيأخذ الصور ثم يدعو الله تعالى الأرواح فيؤتى بها تتوجه أرواح المسلمين نورا والأخرى مظلمة فيأخذها الله فيلقيها في السور ثم يقول لإسرافيل أنفخ نفخة البعث فينفخ فتخرج الأرواح كأمثال النحل قد ملأت ما بين السماء والأرض فيقول الله عز وجل وعزتي وجلالي ليرجعن كل روح إلى جسده فتدخل الأرواح في الأرض إلى الأجساد ثم تدخل في الخياشيم فتمشي في الأجساد مشي السم واللذيغ ثم تنشق الأرض عنكم وأنا أول من تنشق الأرض عنه فتخرجون منها شبابا أبناء 33 واللسان يومئذ بالسريانية مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير
ذلك يوم الخروج وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا والسور قرن عظيم من نور لا يعلم قدر عظمه إلا الله والطراثث جمع طرثوث نبات يؤكل وفي الحديث أنه يبلى من الإنسان كل شيء إلا عظما واحدا وهو عجب الذنب ومنه يرقب الخلق وعجب الذنب عظم صغير جدا في آخر الصلب وإذا أراد الله جل قدرته أن يبعث الخلق أمطر السماء مطرا غزيرا يشبه مني الرجال فينبتون يشبه مني الرجال فينبتون من حيث دفنوا كما ينبت الزرع ثم يبعث الله إسرافيل عليه السلام ويأمره أن ينفخ في السور نفخة البعث فترجع الأرواح إلى أجسادها فيحيون بإذن الله تعالى وينشرون وتنشق عنهم الأرض وتبعثر القبور ثم تهشر الأجساد والأرواح إلى الله تعالى إلى موقف يوم القيامة قال الله تعالى ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وأردوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا الآيات وقال تعالى يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يموت المرء على ما عاش عليه ويبعث على ما مات عليه وقال صلى الله وآله وآله وصحبه وسلم يحشر الناس هفاة عراة غرلا النساء مختلطات بالرجال قالت عائشة رضي الله عنها وسوءتاه ينظر بعضهم إلى بعض فقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الأمر أشد من أن يهمهم ذلك وقال أن يهمهم ذلك وقال صلى الله عليه وآله وسلم يحشر الناس أجوع ما كانوا قط وأعطش ما كان قط وأعرى ما كانوا قط وأنصب ما كانوا قط فمن أطعم لله أطعمه الله ومن سقى لله سقاه الله ومن كسى لله كساه الله ومن عمل لله كفاه الله فإذا خرجوا من قبورهم أمروا بالمسير إلى أرض المحشر ويقال أنها الأرض المباركة والأرض المقدسة بالشام فتسوقهم الملائكة إليها عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين تكلم الإمام الحداد هنا على العمر الرابع وهو من حين خروج الإنسان من قبره للبعث والنشور إلى حين دخول أهل الجنة في الجنة ودخول أهل النار في النار تلك الفترة بسم الله الرحمن الرحيم setelah سيدنا الحبيب membaca tahmid dan juga salawat kepada Rasulullah SAW, beliau menjelaskan bahwasanya Al-Imam Al-Haddad mulai masuk menjelaskan tentang umur yang keempat, yaitu dari semenjak manusia keluar dari kuburnya, dibangkitkan dari kuburnya, sampai penduduk surga masuk ke surga dan penduduk neraka masuk ke neraka. Naam. وذكر عندكم الآيات التي تتحدث عن ما يكون في ذلك الوقت من نفخ للصور ومن بعث ومن إحياء النفس. Al-Imam Al-Haddad menyebutkan beberapa ayat yang semuanya menjelaskan tentang kebangkitan manusia dibangkitkan dari kuburnya dan juga kemudian dibawa pada hari-hari kiamat. Wa fil hadithi anna Aba Razin al-Ugayli radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah kayfa yu'idu Allah al-khalq? كيف يعيدهم ما آيات ذلك؟ قال أو ما مررت بوادي قومك جدبا ما فيش زرع أبدا أيوة ثم مررت به يهتز خضرا رجعت إليه وقد أخضر قال نعم قال كذلك يحيي الله الموتى. Diriwayatkan dari Abu Razin bahwasanya beliau bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai Rasulullah, bagaimana caranya Allah nanti akan mengembalikan, membangkitkan kembali seluruh makhluk dan apa tandanya pada makhluknya saat ini? Maka Rasulullah menjawab, tidakkah engkau pernah melalui satu lembah di desamu yang mana lembah itu sangat kering dan tandus? Kemudian di saat lain engkau melewatinya dalam keadaan mulai tanaman-tanamannya mulai tumbuh sehingga menjadi hijau.
Abu Razin berkata betul. Maka Rasulullah bersabda, itulah tanda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan manusia, itu tandanya di makhluknya Allah. Naam. Wadzakar hadis Abi Hurairah alladhi dzakarahu al-Imam al-Qurtubi fi kitab at-Tadhkirah fi akhbar al-akhirah. Dzakar ماذا يكون يوم القيامة وما يكون منها هذه من أجمل الكتب التي تكلمت في ذلك. Kemudian beliau menyebutkan riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Al-Qurtubi dalam kitab At-Tadhkirah tentang hadis-hadis yang panjang, di mana At-Tadhkirah merupakan salah satu kitab yang paling bagus yang menjelaskan tentang keadaan-keadaan hari akhir. وذكر إلى قوله تعالى لله الواحد القهار يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار قال فيبسطها بسطا ثم يمدها مد الأديم العكاظي الذي يكون في عكاظ يكون ممتد هكذا يمتط شدا لا ترى فيه عوجا ولا أمتا لا ارتفاع ولا انخفاض مستوي كله. Ada penjelasan dari tafsir atau penjelasan dari firman Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah berfirman, pada hari itu diganti bumi menjadi bumi yang lain, begitu pun juga langit diganti menjadi langit yang lain. Tafsirnya adalah maka Allah Subhanahu wa taala akan meratakan seluruh tanah, dan Allah Subhanahu wa taala menjadikannya panjang memanjang sebagaimana dihamparkan alas atau juga lamak dari kulit, maka kamu tidak akan melihat ada yang tinggi, ada juga yang rendah, tidak ada dataran tinggi, tidak ada dataran rendah, semuanya rata. Naam. Thumma yazjurullahu al-khalqa zajra wahidah fa yantaqilun ila al-ardh al-mubaddalah yawma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh alladhin fi batniha fi batniha walladhin fi dhahriha fi dhahriha innama yantaqilun ila al-ardh al-mubaddalah mubasharatan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menggiring manusia semuanya dengan satu giringan, dan mereka semua langsung berada di satu tempat yang ada dalam perut bumi, kemudian dikeluarkan, begitu pun juga yang ada di atas bumi, kemudian mereka semuanya berada di tanah yang baru. Naam, qala thumma yunzilullahu al-matar ma min tahta al-arsh yuqal lahu al-hayawan li'annahu yuhyi al-insan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan yang turunnya dari bawah arsy, dinamakan dengan hujan hayawan, karena hujan tersebut akan menghidupkan kembali manusia. Wastamirul matar 12 40 yum. Hujan tersebut berlangsung selama 40 hari. Gal hatta yablugh al-ma fawqakum 12 dira'. Sampai ketinggian air sampai 12 zira'. استاني apa 12 dirak. Naam. يسمون الذراع عندكم ولا اسم ثاني هذا الذراع حستا. نعم. ثم ياتي الامر من الله للاجساد ان تنبت كنبات الطراثيث كنبات البقل الذي ينبت هكذا يطلع قليل قليل يتفتح. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada seluruh jasad manusia untuk kembali tumbuh sebagaimana tumbuhnya sejenis tanaman sayur-sayuran. Idza ahya Allahul khalqa nada li yahya hamalat al-arsy fa yahyu yaqumun. Ketika Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan seluruh makhluk, maka yang pertama kali Allah panggil untuk dibangkitkan adalah para malaikat-malaikat yang memikul arsy Allah. Thumma jil amar minul Jibril, Mikail, Israfil, Yahya Jibril, Yahya Mikail, Yahya Israfil, yaqumun. Mubashara Israfil yamsaku as-sur. Kemudian selanjutnya adalah Allah menghidupkan malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, dan Allah memerintahkan malaikat Israfil untuk mengambil sangkakalanya. وَيَأْمُرُ اللَّهُ الْمَلَائِكَةَ تَأْتِي بِالْأَرْوَاحِ. Kemudian Allah merintahkan para malaikat untuk membawa seluruh roh manusia. بَعْضُهَا فِيهَا نُورٌ. Ada sebagian yang penuh cahaya. وَبَعْضُهَا مُظْلِمَةٌ. Ada yang sebagian lain sangat gelap. يَضَعُهَا كُلَّهَا فِي الصُّورِ. Diletakkan semuanya dalam sangkakala. ثُمَّ يَقُولُ لِإِسْرَافِيلَ انْفُخْ نَفْخَةَ الْبَعْثِ. Kemudian Allah berfirman kepada malaikat Israfil, wahai Israfil, tiuplah dengan tiupan kebangkitan. وَقَالُوا أَنَّ يُوجَدْ فِي الصُّورَةِ الصُّورَةُ الْقَرْنُ الْعَظِيمُ يُوجَدْ فِيهِ ثِقَابٌ بِعَدَدِ أَرْوَاحِ النَّاسِ. Diriwayatkan bahwasanya dalam trompet sangkakalanya malaikat Israfil ada lubang-lubang yang sebanyak seluruh makhluk atau seluruh manusia.
فينفخ إسرافيل. Kemudian malaikat Israfil meniupnya. فكل روح تخرج من ثقبها كما تخرج النحل. Seluruh roh manusia keluar dari lubang-lubang yang ada di trompet tersebut sebagaimana lebah-lebah keluar dari sarangnya. Kemudian sampai di, bumi dipenuhi dengan roh-roh tersebut. Kemudian Allah memerintahkan seluruh roh untuk masuk ke dalam jasad yang masing-masing. Masuk melalui lubang hidung. وتدور في الجسم تمشي في الجسم تمشي فيه قال كمشي السم في اللديق الذي يلدغ بسرعة ينتشر فيه السم. Kemudian roh masuk melalui lubang hidung dan mulai mengalir kepada seluruh tubuh sebagaimana menjalarnya, menjalurnya sum yakni racun di dalam badannya orang yang terkena sengat atau gigitan ular. قال النبي ثم تنشق الأرض. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membuka bumi. وأول من تنشق عنه الأرض يقول صلى الله عليه وسلم أنا صلى الله عليه وسلم. Dan yang pertama kali dibukakan kuburan atau bumi untuknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فتخرجون منها شبابا أبناء 33 كلهم الناس خريون 33 سنهم. Maka seluruh manusia akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan muda-mudi umurnya sekitar 33 tahun. وكلهم يتكلمون لغة واحدة. Semuanya berbicara satu bahasa. Asyariyaniyah. Yaitu bahasa Syriani. Ma'asyi Melayu. Bukan Melayu. Hatta qalu anna al-Imam al-Bulghini dzakar anna as-su'al fil qabr yakunu bil Syriyaniyah. Imam Bulghini berkata bahwasanya pertanyaan malaikat di kuburan nanti dengan bahasa Syriani. Qalu hadha al-qawl lam yaqul bihi ghayruh. Ini adalah perkataan yang aneh karena tidak ada yang mengatakan ini selain Imam Al-Bulghini. Hatta qala al-qa'il wa min gharibi ma tara al-'ainani anna su'al al-qabr bis-Syriyani. Afta bidaka shaykhuna al-Bulghini wa lam arah li ghayrihi bi'aini. Sampai sebagian ulama berkata termasuk dari perkataan yang aneh adalah fatwanya Imam Al-Bulghini yang beliau berfatwa bahwasanya pertanyaan malaikat di kuburan nanti menggunakan bahasa Syriani. Naam. Ba'd dhalik ya'ti ba'd an yanfukh fi as-sur alladhi dhakara 'indakum huna sifat as-sur qal qarnun 'azimun min nurin la ya'lam qadruhu qadru 'azamatihi la ya'lamu qadra 'idamihi illa Allah ta'ala. والتراثيث اللي ذكرها هذا النبات قال جمع ترثوث نبات يؤكل ينبت بسرعة هكذا. والصور adapun sur adalah sejenis trompet sangkakala yang mana trompet yang sangat besar yang terbuat dari cahaya tidak ada yang mengetahui kebesarannya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan tarsus adalah sejenis tanaman yang bisa dilihat di gunung. Wa dzakarna lakum anna al-insana yabla illa 'ajbul dhanab. Diriwayatkan bahwasanya seluruh bagian manusia itu akan hancur kecuali tulang ekor manusia. Wadzakarna lakum kaifa Allah yursil al-matar alladhi huwa yushbihu mani ar-rajul fayanbut al-jism. Dan sebelumnya sudah kita ketahui bersama bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan hujan yang seperti air sperma seorang laki-laki dan akan menumbuhkan atau menghidupkan seluruh jasad manusia. Tanshak jami'ul qubur. Maka akan dibelah seluruh kuburan. Wa idzal qubur bu'thirat. Ini adalah tafsir dari bahwasanya seluruh kuburan manusia akan dibelah. Wa yabda hasyrul ajsad. Maka dimulailah dikumpulkan seluruh jasad. Yauma nusayyirul jibala wa tara al-ardha barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Pada hari itu Allah Subhanahu wa taala akan menjalankan gunung-gunung dan kamu melihat bumi itu sangat tampak dan kami akan kumpulkan manusia dan tidak kami sisakan siapapun dari hari tersebut. Yuhsyar an-nas kulluhum hufah urah bila thiyab. Seluruh manusia nanti akan dikumpulkan oleh Allah dalam keadaan telanjang dan dalam keadaan tidak memakai sandal. Ar-rijal mukhtalitat bin nisa. Laki-laki berkumpul dengan wanita. قالت السيدة عائشة يا رسول الله وعورته وسوءته كيف نسير بلا ثياب. Sayyidah Aisyah heran, ya Rasulullah, betapa malunya pada saat itu. Bagaimana seorang bertemu dengan orang lain tanpa ada pakaian? Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah, al-amru ashad an yahammuhum dhalik, adam kull wahid minhum bayanzar fi ath-thani, 'indahum ma yahammuhum, ma'ad yafakkarun fi hadha.
Maka Rasulullah SAW bersabda, wahai Aisyah, perkara yang terjadi saat itu jauh lebih besar daripada apa yang kamu bayangkan, karena setiap orang akan disibukkan oleh urusannya masing-masing. Masih syahwat. Tidak ada syahwat lagi. Kadzalik yahsyar an-nas yawm al-qiyamah ajwa' ma yakunun aw ma kanu qat wa a'tash ma kanu qat. Faman at'ama lillah fi ad-dunya at'amahu Allah fi dhaka al-waqt. Wa man saqa lillah fi ad-dunya saqahu Allah fi dhaka al-waqt. Diriwayatkan juga bahwasanya setiap manusia nanti akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia sangat lapar dan juga sangat haus, dan barang siapa yang di dunia pernah dia memberikan makan kepada orang lain, maka Allah akan memberikan makan sebanyak dia memberikan makan. Wa man kasalillah kasahullah wa man amila lillah kafahullah. Siapa yang pernah memberikan pakaian, maka Allah akan memberikan pakaian kepadanya, dan barang siapa yang mengamalkan demi Allah, maka Allah akan cukupkan urusannya pada saat itu. Urad fil akhbar kama dzakarna anna Allah yab'atsu naran min qa'ri 'adan tusuqu an-nas ila ardh al-mahsyar al-ardh al-mubarakah fi syahr wa qila anna al-mala'ika hiya allati tusuquhum. Diriwayatkan bahwasanya Allah pada saat itu akan mengeluarkan api dari tanah Adan, yang mana api itu membuat manusia semuanya menuju kepada mahsyar, dan diriwayatkan juga bahwasanya yang melakukan itu bukan api tapi para malaikat. Fi ba'd ar-riwayat anna an-nar hada ta'ti min bi'r barhut fi wadi Hadramaut alladhi yuqal annahu yajtama' fiha arwahul kuffar. Diriwayatkan bahwasanya api tersebut keluar dari satu lembah yang bernama Barhut yang ada di Hadramaut, yang mana di sana diriwayatkan bahwasanya dikumpulkan roh-roh orang kafir. Hadil an-nar tamshi ma'ahum idza mashaw idza yabitun tabit ma'ahum idza yaqilun taqil ma'ahum ma tatrakhum abadan wa mashyuha mithl al-ibil مثل مشي الإبل تسوق الناس. هنا يتمثل للناس أعمالهم، كل واحد يفكر في أعماله الصالحة أو أعماله القبيحة. النار وراهم. النار وراهم. النار وراهم. إيه تسوق. Jadi api tersebut berada di belakang seluruh manusia. Kapan manusia berjalan, pasti neraka, pasti api tersebut berada di belakangnya. Kapan manusia diam, pasti api tersebut juga diam. Sebagaimana manusia, api tersebut selalu menggiring manusia kemanapun pergi. Fi dzakal waqt qalu alladhi a'malu salihah, amalu salih yuwannisuh. Wa man a'malu sayyi'ah, amaluhu sayyi' yuwabbikhuh. Pada saat itu semua manusia ingat kepada seluruh amalnya. Siapa yang melakukan amal baik, maka amal baiklah yang menghiburnya saat itu. Siapa yang melakukan amal buruk, maka amal buruknya yang membuat dia ketakutan pada saat itu. Wa rabbama kallafahu amalahu sayyi' amaluhu sayyi' an yahmilahu fawqa dhahrihi wa yusaq ila ardhi yahmilu fawqa dhahrihi wa kama qala Allah ta'ala yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim ala sa'a ma yazirun wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Diriwayatkan bahwasanya amal buruk mereka bahkan berbentuk sesuatu dan akan dia menggendong amal buruknya di punggungnya. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala, mereka akan membawa menggendong amal-amal buruk mereka di atas pundak mereka. Umma'ahum al-mala'ika al-hafadha, kullu wahid ma'a hafadhatihi yamshun ma'a. Dan setiap manusia akan diiringi oleh para malaikat yang menjaga amalnya, yang mana mereka semua mengetahui seluruh amal. Tuzhar 'alal mujrimin adala'il a'malihim as-sayyi'ah hatta qalu anna akalat ar-riba takun butunuhum kabira fayaq'un taratan wa yamshun taratan wa yasqutun taratan. Maka seluruh dosa-dosa manusia akan tampak pada saat itu. Bahkan diriwayatkan bahwasanya orang yang suka makan riba, perutnya akan menjadi besar sekali sehingga dia tak mampu berjalan, sedikit-sedikit langsung jatuh. والزنا يحشرون وفروجهم كبيرة عظيمة لا يقدرون أن يسحبونها. Begitu pun juga ahli zina akan digiring oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kemaluan mereka menjadi sangat besar. Usharabat man yashrab al-khamr sharabat al-khamr haula yuhsharun wa ku'us al-khamr fi aydihim. Dan orang yang suka minum-minuman keras, mereka akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mereka memegang bir atau minuman-minuman keras. Wa ahli al-ghibah wan namimah. Begitupun juga orang yang suka ghibah dan juga suka mengadu domba. Lisanhum tatul hatta tasal ila sudurihim. Lisan mereka menjadi panjang sampai kepada dada mereka. Umani zakah tutawwa tutahhar lahum a'maluhum hayyat tha'abin tutawwa biha a'naquhum.
dan orang-orang yang tidak membayar zakat itu akan ada ular yang amwaluhum walaysa amalahum tadhhar lahum amwaluhum kasa'abin tutawwaq, bahwasanya amal uang-uang mereka akan berbentuk menjadi ular yang akan mengikat mereka dari leher mereka. Wa hunak asya' ajiba ghariba tadhhar, di sini ada hal yang sangat aneh yang terjadi. Yuhsyar an-nas had rakib wa had mashi وحد على اقدامهم وحد عفوا على وجوههم, ada yang dalam keadaan berjalan, ada yang dalam keadaan terlentang, ada yang berjalan dengan mukanya, ada yang berjalan bermacam-macam orang berjalan ketika itu. وبعضهم يحشرون على صوره القرده, ada yang dibangkitkan dalam keadaan berbentuk monyet. القتات النمام, yaitu orang-orang yang suka memfitnah dan menggunjing orang. واهل السحت والمكس, هؤلاء يحشرون على صورة خنازير. مسحت أكل الحرام. Dan orang-orang yang suka memakan makanan yang haram, mereka akan dibangkitkan dalam keadaan wajah mereka bagaikan menjadi rupa babi. وأهل الربا منكسون على وجوههم ورؤوسهم. Sedangkan orang yang suka makan riba, wajahnya akan terbalik berada di bawah. لا إله إلا الله. وبعضهم يحشرون وهم عميان وهم الذين يجورون في الحكم يظلمون في الحكم يحشر أعمى. Dan sebagian ada yang dikumpulkan dalam keadaan mereka buta, mereka adalah orang-orang yang zalim dalam mereka memutuskan. ويحشرون صما بكما أصحاب العجب بأعمالهم, ada yang dibangkitkan dalam keadaan mereka tuli dan bisu, mereka lah orang-orang yang suka pamer atau ujub. وَيُحْشَرُ أَقْوَامٌ يَمْدَغُونَ أَلْسِنَتَهُمْ, ada juga orang-orang yang dibangkitkan dalam keadaan mereka mengunyah lidah mereka sendiri. وَهُمُ الْعُلَمَا وَالْقُضَاهَ الَّذِينَ يُتُخَالِفْ أَفْعَالُهُمْ أَقْوَالَهُمْ, mereka adalah para ulama, para da'i yang mana mereka tidak melakukan apa-apa yang mereka sampaikan. وَذَكَرْ عَنْدَكُمْ أَنْوَعَ كَثِيرًا يُمْكِنُكُمْ بَعْدْ ذَلَكَ قِرَاءَتْهَا. Di sini kemudian beliau menyebutkan banyak macam-macam orang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bisa kalian baca sendiri. Tadnu syams min al-khala'i qadra mil. Naam sayyidi. Tadnu syams min al-khams min al-khala'i qadra mil. Dan Allah Subhanahu wa taala mendekatkan matahari sampai sangat dekat sekali di atas kepala manusia. Qala ar-rawi la adri mil al-mukhal am mil al-masafah. Saya tidak mengetahui apakah satu mil ini satu mil jarak atau satu mil yang sangat dekat sekali. Wa aqwam yadhilluhum Allah tahta dhilli 'arsyih yawma la dhilla illa dhillu sab'a haula li dhakarhum fil hadits al-ma'ruf 'indakum. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengecualikan beberapa golongan orang yang mana Allah naungi mereka di bawah naungan arsy Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalik yadkhul ma'hum man anzara mu'siran, yani lahdain an shakhs, wa hadha shakhs miskin mu'sir ma ma'a shay fa anzarahu, yani أخره تركه ما استعجل على دينه يكون تحت ظل عرش الرحمن. Rasulullah SAW menyebutkan tujuh macam orang-orang yang berada di bawah naungan Allah, di antaranya juga adalah orang yang selalu memberikan tempo lebih kepada orang yang berhutang apabila dia tidak mampu membayarnya. Wal din hadza ajru 'inda Allah 'azim, dan memberikan hutang itu adalah pahalanya sangat besar. Al-nas ma ya'rifun ajrahu, orang-orang banyak tidak mengenal pahalanya. Anta idza dayyanat insan a'taytu din wa thumma halla waqt al-ajal ajal ad-din, jika kamu memberikan hutang kepada orang kemudian jatuh temponya, umma dafa'a lak ad-din ma qadir, tapi orang itu tidak membayar hutangnya, anta anzartuh, kemudian kamu memberikan tempo lebih, kullu yawm yamur 'alayk wa ad-din haqqak 'indahu tuktab lak sadaqa bidhak al-mal, setiap hari yang berlalu selama engkau memberikan tempo lebih maka engkau dicatat sebagai orang yang bersedekah sebanyak uang itu. A'tayt insan din milyun, misalnya engkau memberikan hutang 1 juta. Ya yawm sadad ma saddat, ketika sudah jatuh tempo dia tidak melunasi. Fa anzartahu, kamu memberikan tambahan waktu. Awwal yawm, satu hari pertama. Iktubul lakil malaika sadaqa bi milyun, bagaimana engkau seakan-akan bersedekah 1 juta. Tsani yawm sadaqa bi milyun, hari yang kedua juga begitu. Wa kullu yawm ta'akhkharu fi tunzuru fi yaktubu lak ajr as-sadaqah ka'annaka tatsaddaq bihadha al-mal, begitu pun juga seterusnya kamu dicatat sedekah setiap hari sebanyak uang yang kamu hutangkan kepada. Wa ba'dan yarja'u ilaik,
Kemudian uang itu akan kembali kepada engkau dengan cara yang melunasi. Tasaddaqta bih syahr syahrin thalatha ashhar wa raja' ilayk. Kamu bersedekah sebulan, dua bulan, tiga bulan, kemudian uangmu utuh kembali kepadamu. Tab'an yatul al-mawqif 'ala ahli an-nas fil qiyamah. Kemudian tentunya akan sangat lama orang-orang menunggu pada saat itu. Fayabhathun 'an man yashfa' lahum. Kemudian mereka mencari siapakah yang bisa memberikan syafaat kepada mereka. Kul nabi yaqul Allah nafsi nafsi Allah ghadib ghadab lam yaghdab qablah. Semua nabi berkata nafsi nafsi diriku diriku Allah Subhanahu wa taala sangat murka pada hari ini. Ihilhum ila ba'du. Setiap nabi memerintah atau mengopernya kepada selanjutnya. Adam ihilhum ila Nuh. Nabi Adam mengatakan pergilah kepada Nabi Nuh. Nuh ila Ibrahim. Kepada Nabi Ibrahim. Ibrahim ila Musa. Lalu kepada Nabi Musa. Musa ila Isa. Lalu kepada Nabi Isa. Isa ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa mengatakan pergilah kepada Nabi Muhammad. Fayaqul ana laha. Kemudian Nabi Muhammad berkata sayalah yang berhak melakukan. Wishfa fil khalaik. Maka Rasulullah memberikan syafaat. Lo syafaat kathira. Rasulullah punya banyak macam syafaat. Asy-syafa'atul 'udhma hadza fi naqlin nas min ardil mahsyar ila ardil hisab. Syafaat yang paling agung adalah syafaat yang memindahkan orang-orang semuanya dari mahsyar kepada tempat hisab. Wa hadha alladhi qala fiha syafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Inilah penjelasan dari sabda Rasulullah, syafaatku akan aku berikan kepada orang-orang yang dosa besar. Wa yashfa'u liman kana fi qalbihi mithqal dzarrah min iman yukhrijuhu minan nar ila jannah. Rasulullah juga memberikan syafaat kepada setiap orang yang di dalam hatinya ada sebiji atom dari iman yang masih berada di neraka. Hatta yaqul lo khazinun nar malik ya Muhammad ma tarakat li ghadab rabbak ahad. Sampai malaikat Malik penjaga neraka berkata, wahai Muhammad, apa yang kau lakukan? Apakah engkau tidak membiarkan satu pun orang masuk neraka? La ilaha illallah. وهذا الذي يسمونه بالمقام المحمود الذي يغبطه فيه الأولون والآخرون. Inilah yang dinamakan dengan al-maqamul mahmud, yang mana semua makhluk iri kepada Nabi Muhammad. وذكروا أن أطفال المسلمين الذين ماتوا قبل أن يبلغوا الحلم أن كل واحد منهم يسقي أبويه يوم القيامة. Diriwayatkan bahwasanya anak-anak orang Islam yang wafat dalam keadaan sebelum baligh, mereka adalah orang-orang yang memberikan minum kepada kedua orang tuanya pada hari kiamat. الناس بهم عطش. Ketika saat itu orang semuanya kehausan. وكل واحد من هؤلاء الأطفال يدور لأبوه وأمه من شأن يسقي. Setiap anak-anak atau wildan itu mencari siap di mana orang tuanya untuk diberikan minum. واحد قالوا من الصالحين نوى أنه ما يتزوج. Sebagian orang soleh berkata saya enggak ingin menikah. وبعدين رأى في المنام أن القيامة قامت. Kemudian dia bermimpi bahwasanya kiamat sedang terjadi. ورأى أطفال معهم أواني من ماء يسقون الناس وهم عطشاء. Dia melihat banyak anak-anak kecil memegang cawan, memegang gelas, memberikan minum kepada orang-orang. قالهم اسقوني. Dia orang tersebut yang mimpi mengatakan beri saya minum. قالوا نحن نسقي آباءنا بس. Dia, anak-anak itu menjawab, saya enggak bisa memberikan minum kecuali kepada orang tua kami sendiri. Fagamin naumah mubasharah wa nawa'an yatazawwaju min nawaya az-zawaj an yujad lahu walad wa yamutuhu saghir mishan yusqi yawm al-qiyamah. Setelah bangun tidur, dia langsung niat untuk kawin, dan termasuk niatnya dalam kawin, dia ingin punya anak yang anaknya wafat pada saat kecil, yang mana anak itu nanti akan memberinya minum di hari kiamat. Wa hadha min dhimn an-nawaya allati wada'aha al-Syekh Ali bin Abi Bakar as كران عليه رضوان الله في نيات الزواج تحصيل الولد الصالح وتحصيل الشفاعة والسقيا من الولد إذا مات قبل البلوغ. Ini termasuk dari niat dari Al-Imam As-Sakran bahwasanya dalam menikah, bahwasanya di antara niat menikah adalah memiliki atau dianugerahi anak-anak yang soleh, yang mana di antaranya adalah anak yang mampu memberikan minum kelak di hari kiamat. Nah, min syiddatil mawqif قالوا أن الكافر يقول يا رب أرحني من هذا الموقف ولو إلى النار. Saking mencekamnya ketika itu orang-orang di berdiri semuanya sampai orang-orang kafir berkata ya Allah keluarkanlah kami dari tempat ini meskipun kepada neraka. في ذلك الوقت بعد أن يشفع النبي صلى الله عليه وسلم يأمر الله الملائكة أن يحملوا العرش إلى أرض المحشر. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat untuk memindahkan arsy ke tempat mahsyar. Wa yuji bil jannah aw yuja'u bil jannah fatuwda ala yamin al arsy wan nar ala yasarih. Kemudian surga didatangkan dan diletakkan di kanan arsy dan neraka diletakkan di kiri arsy. Yalla hisab. Dan saat inilah terjadi hisab. Yabda al hisab al an. Dimulai penghitungan amal.
هم لا يحاسب ابدا. Sebagian umat manusia tidak ada yang tidak dihisab. هم السابقون. Mereka adalah orang-orang yang ومنهم من يحاسب حسابا يسيرا. Ada yang dihitung dengan perhitungan yang ringan. الله يجعلنا من هؤلاء. Semoga kita semua termasuk dari mereka. الذين يدخلون الجنة بلا حساب. Orang-orang yang masuk surga tanpa hisab. وبعضهم يناقشون الحساب ومن نوقش الحساب عذب. Sebagian ada yang diinterogasi, barang siapa yang diinterogasi dia sama saja dengan disiksa. وهنا تتطاير الصحف. Di sinilah pak saat berterbangan. حد يؤتى كتابه بيمينه. Berterbangan buku-buku catatan amal ada yang mengambilnya dengan tangan kanan. وحد بشماله. Ada yang dengan tangan kirinya. طيب قال الله بشماله في الآية الأخرى قال وراء ظهره. Siapa yang mengambil dengan kirinya dia akan membuangnya. قالوا الكافر لما يشوف الصحف تطاير يخبي يده الشمال وراء ظهره ويمد يده اليمين يبغى ياخذها يظن ان المساله بالشطاره. Orang kafir ketika melihat buku-buku catatan amal berterbangan, mereka menyembunyikan tangan kirinya dan menjulurkan tangan kanannya ingin mengambil buku catatannya dengan tangan kanan. Mereka sok cerdas. Fatshilu shahifa min wara dhahri. Kemudian catatan mereka lah yang pergi ke tangan kiri mereka. Wa kullu wahid yus'al fi dhalika al-mawqif. Setiap orang akan ditanyakan pada saat itu. Hatta anna Allah yas'al al-mas'al al-mursalin 'an tablighi risalatihi. Sampai para rasul pun ditanyakan apakah kalian sudah menyampaikan risalahnya. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Sungguh kami akan tanyakan kepada para umat dan juga kepada para rasul. Fi dhakal waqt yawma tabyaddu wujuhun wa yawma taswaddu wujuh. Pada saat itulah ada wajah-wajah yang bersinar, ada juga wajah-wajah yang gelap. Kulluhum yus'aluhum Allah yaqifun bayna yadayhi. Semuanya ditanya oleh Allah di hadapan Allah. Wa tibda tashhad 'ala an-nas al-sinatuhum. Dan akan yang menjadi saksi pada saat itu adalah lisan mereka, tangan mereka, kaki mereka dan juga kulit mereka. Ugalu li juludihim lima syahadtum alaina. Mereka mengeluh wahai kulitku, mereka kali mengapa kalian bersaksi atas kami? Al kafir yaum al qiyamah yakdhib yaqulu rabbi fa'alt kadha yaqul la ya rab ma fa'alt kadha. Orang kafir pada saat itu ingin berbohong, namun kemudian tangan mereka mengatakan tidak, mereka bohong. Man yashhad alai? Siapa yang bersaksi kepada kami? Yaqulu al malaikah. Para malaikat. Yaqul laha ula malaikatak ya rab. Dia tidak, para malaikat itu berbohong. Bagat hadis had alai min nafsi. Tidak ingin bersaksi buruk atas dirinya. Kafir syadidul kufar, qudu amam rabbuh fi usab, wa'adu bayqa baykdhib, tikdhib ala man? Perhatikan orang kafir bahkan di hadapan Allah mereka masih berbohong. Berbohong kepada siapa mereka? Tashhadul aidi wal arjul wal julud. Maka kemudian Allah jadikan tangan mereka dan kulit mereka mampu berbicara. Fa yaqul la gabbahakillah anki kuntu unafih ana udafi' an man illa min ajli anti ma tahtarigin. Maka kemudian orang tersebut berkata, semoga Allah memburukkanmu, kenapa kamu bersaksi buruk atasku? Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Mengapa engkau bersaksi buruk atasku? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Apa urusanku, kata tangan mereka, Allah lah yang membuat saya berbicara. In masalah bil ikhtiyari, ini bukan pilihan saya. Antagan Allah. Allah lah yang membuat saya bicara. Wa hatta al-ardh tashhad. Bahkan tanah pun bersaksi ketika. Kullu shay yashhad. Segala sesuatu menjadi saksi. Wa qalu ba'dhum yuhasibuhum rabbi. Sebagian orang ada yang dihisab oleh Allah. Wa yadhkuru masawi'uh. Dan menyebutkan Allah Subhanahu wa taala dosa-dosanya. Hatta yadhun annahu sayahlak. Sampai dia merasa dia sudah akan hancur. Fa yaqulu rabbi satartuha 'alaika fid dunya wa ha ana dha asturha 'alaika yawm al-qiyamah. Kemudian di akhir Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai hamba-Ku, dulu dosa-dosa ini aku tutupi dan saat ini aku ampuni. ويغفر له يدخل الجنه. Maka Allah mengampuni dosa-dosanya dan memasukkan. Yaumul qiyamah tawil. Hari kiamat sangat panjang sekali. Lakinnahu yuhawwan ala ba'dihim. Tapi diringankan kepada sebagian. Hatta anna ba'dhum yamur alaih yaumul qiyamah kullu kama alwaqt alladhi bayna adh-dhuhr wal 'ashr. Bahkan sebagian orang ada yang merasa panjangnya kiamat itu secepat waktu antara zuhur dan asar. Wa min ashadd al-mawaqif 'ala ahli al-qiyamah lamma يأمر الله النار وتأتي وعليها 70,000 زمام وعليها كل زمام 70,000 خطام تتفلت من أيدي الملائكة وتهجم على الناس وما ترجو الملائكة الأنبياء يهربون. سيدنا إبراهيم يتعلق بقائمة من قوائم العرش وما يوقف لها إلا نبينا محمد. لما ترى ترجع خلاص ما تقدر.
dan keadaan yang paling sangat mencekam ketika itu, ketika Allah Subhanahu wa taala menampakkan neraka dengan apinya yang sangat bergelora, kemudian api itu tumpah sehingga manusia semuanya berlari kocar-kacir terbirit-birit, sampai para nabi pun semuanya berlari terbirit-birit kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tetap saat itu dan menjadikan orang-orang semuanya tenang. Ijiz jarha terjai. Kemudian Nabi Muhammad berkata, wahai api, fayamurhallah an tangadlah. Ya'murhallah an tangadlin nabi. Maka Allah Subhanahu wa taala merintahkan kepada api neraka untuk kembali ke tempat. Fatarji' ila aidil malaika. Maka kemudian api itu kembali kepada malaikat. Tuti' amruhum. Dan taat kepada perintah malaikat. Fayaj'alunha 'ala yasaril 'arsy kama dzakarna. Dan malaikat menjadikan api neraka itu berada di kiri arsy. Di sinilah waktu pembalasan. Hatta al-hayawanat qisas. Bahkan hewan-hewan pun mengambil balasan. Ba'd ma yaktasir rabbi min al-hayawanat yaqul laha kuni turab fatakun turab. Bahkan kemudian ada hewan-hewan yang kemudian menjadi tulang belulangnya. Thumma yunsab al-mizan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menegakkan timbangan. Li wazni al-a'mal. Untuk menimbang seluruh amal perbuatan. Yushufun kullu wahid hasanatahu wa sayyi'atuhu. Melihat seluruh manusia kebaikan dan keburukan. Wa nadha'ul mawazin al-qist li yaum al-qiyamah. Dan Allah Subhanahu wa taala menegakkan timbangan pada hari kiamat. Fala tudhlamu nafsun syai'an. Tidak ada satu pun orang yang dizalimi. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Sekecil apapun amal pasti akan Allah datangkan dan Allah sebaik-baiknya orang yang menghitung. Man rajahat hasanatu ala sayyi'atu faz wa dakhala al-jannah. Orang yang amal baiknya lebih besar maka akan masuk surga. Wa man rajahat sayyi'atu ala hasanatu khasir wa rahu an-nar. Na'udzubillah, apabila amal buruknya yang lebih berat maka akan masuk neraka. Wa man istawat hasanatu wa sayyi'atu. Sedangkan orang yang sama antara kebaikan dan keburukannya, yuqaf 'ala al-a'raf makan bain al-jannah wan nar. Dia akan berada di al-a'raf yang berada di antara surga dan neraka. Fayanzur ila ahli an-nar yara 'adabahum fayazdad alam. Maka orang yang berada di a'raf ini melihat kepada ahli neraka maka dia semakin takut. Yanzur ila ahli al-jannah fayara na'imhum fayazdad hasra wa nadam. Begitu pun juga ketika dia melihat kepada ahli surga dia semakin kecewa karena tidak bisa masuk surga. Wa ba'd dhalika yadkhul al-jannah. Namun akhirnya dia masuk surga. Wa idza rajahat kaffat al-hasanat yunadi malak min al-mala'ikah. Laqad sa'ida fulan ibn fulan sa'ada la yashqa ba'daha abada. Apabila ada orang yang lebih berat kebaikannya maka malaikat akan memberikan pengumuman, telah beruntung si fulan bin fulan, dia akan masuk surga sebab amalnya. Wa ya'ti idza rajahat sayyi'at yaqul laqad rajahat sayyi'at fulan shaqiya fulan ibn fulan shaqawa la yas'ad ba'daha abada. Begitu pun juga sebaliknya, apabila yang buruk yang menjadi berat maka malaikat akan mengumumkan, wahai dengarkanlah, sungguh dia telah celaka dengan celaka yang tidak ada lagi kebahagiaan. Yunsabu sirat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menegakkan sirat. Yallah murru 'ala sirat. Maka manusia akan meniti sirat itu. Ahad min as-sayf. Yang lebih adag min as-sya'rah. Yang lebih tajam daripada pedang dan lebih tipis daripada rambut. Wa kullu wahid a'malu tudhiluh. Dan setiap seorang akan dibantu oleh amalnya. Ba'dhum yamur kal jawad kal faras bisur'ah. Ada yang sangat cepat sekali bagaikan menunggangi. Wa ba'dhum kal ladhi yajri. Ada yang bagaikan orang yang melari. Wa ba'dhum yamshi. Ada yang berjalan biasa saja. Wa ba'dhum yahbu 'ala rukbatihi. Ada yang merangkak. Wa ba'dhum 'ala hasab an-nur li 'indihi. Seluruh sesuai dengan amal masing-masing. Wa ba'dhum nuruhum dha'if. Sesuai dengan cahayanya ada yang sangat melek. Yadhharu yakhtafi. Ada yang sangat kecil cahayanya. Idza dhahar masya. Idza dhahar an-nur. Apabila cahayanya tampak dia jalan. Idza ikhtafa an-nur tawaqqaf khaif yusqut. Apabila cahayanya tidak bercahaya dia diam. Wa zabaniyah hunak laha kalalib ta'khud man hum min ahli an-nar. Sedangkan malaikat-malaikat yang di kuburan mempunyai semacam sesuatu yang bisa mengambil orang-orang kafir dari titis. Wa ba'dhum tilfahu an-nar lafha bas hararah. Ada sebagian yang terkena panasnya neraka. Wa hadhihi mahina ad-dunya nar al-akhirah. Dan ini adalah panasnya api neraka bukan api dunia. وبعضهم يقع والعياذ بالله في النار. Na'udzubillah, sebagian orang ada yang disiksa di api neraka. وأول من يجوز على الصراط الأنبياء والرسل. Orang pertama yang melewati surat adalah para nabi dan rasul. وقالوا ترسل الأمانة والرحم الذي يحفظ الأمانة ويحفظ الرحم.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan orang yang menjaga amanah dan melakukan silaturahim. Taguman hawla sirat. Mereka amanah dan juga silaturahmi berada di dua bagian sirat. Yad'un li sahibihima an yamur. Berdoa kepada orang-orang yang selalu menyampaikan amanah dan melakukan silaturahim agar supaya selamat dalam melalui. Setelah sirat di ujungnya ada telaga Nabi Muhammad SAW. Maka orang-orang yang melewatinya akan meminum dari telaga ini sehingga dia tidak dahaga lagi. Hu atyab min al-misk wa ahla min al-asal wa abyad min al-laban wa abrad min al-thalj. Yang lebih harum daripada misik, yang lebih enak daripada susu dan lebih dingin daripada es. Fihi mizaban min al-Kautsar, nahr al-Kautsar yusubban fihi. Ada dua pancoran yang dari Kautsar, yang mana Kautsar itu jatuh kepada telaga ini. Tuluh masirat syahr, 'urdhuhu masirat syahr, wa 'alai akwab ka'adad nujum as-sama'. Pancoran ini panjangnya sebagaimana perjalanan satu bulan dan ada juga gelas-gelas bagaikan bintang-bintang di langit. Man syarib minhu lam yadhma abadan. Orang yang minum dari telaga ini tidak akan dahaga. Kaif lam yadhma abadan? Man syarab fil jannah? Bagaimana tidak dahaga kembali? Apakah dia tidak minum di surga? Na'am, lakin la yash'ur bil 'atash asy-syadid. Memang akan minum di surga tapi dia tidak akan pernah merasakan dahaga yang sangat. قال اختلف العلماء هل الحوض بعد الصراط وقبل دخول الجنة أو هو قبل الميزان والصراط. Para ulama berbeda pendapat, apakah telaga ini berada setelah sirat ataukah sebelum mizan dan sirat. كله محتمل. Bisa saja dua-duanya. Lakin akthar al-akhbar annu ba'da as-sirat. Tapi yang lebih kuat adalah yang setelah sirat. Naam. Wal umma hadhi tudhhar bain sa'ir al-umam bi sabab al-ghurra wa at-tahjil fi al-wudu. Yatuna ghurran muhajjalina min athar al-wudu qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umat Nabi Muhammad adalah satu-satunya umat yang tampak saat itu, yaitu karena bersinar bagian muka dan tangan dan kakinya gara-gara athar bekas dari wudu. أقوام يردون من الحوض والعياذ بالله. Dan ada kaum-kaum yang dijauhkan dari haud. يقول النبي هؤلاء من أصحابي يعني من أمتي يقولون له إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. ويأخذ به. Ada orang yang diusir dari telaga dan dikatakan mereka adalah umatku, maka dijawab bahwasanya mereka sudah berubah setelah engkau wahai Rasul. وأقوام هو النبي يطلبهم من الحوض. أقوام هو يطلبهم إلى الحوض. Dan ada juga orang-orang yang Rasulullah memanggil mereka kepada telaga. قال إني بقعر حوضي أذوذ الناس عن أهل اليمن. يقول لهم ابعدوا خلوا أهل اليمن يدخلوا. Dan juga Rasulullah SAW akan memanggil ahlul Yaman, yang mana Rasulullah sengaja memanggil mereka ke hadapan telaganya. نعم. قلنا أن النبي محمد شفاعات كثيرة ذكرها علماء التوحيد في كتبهم. Rasulullah memiliki banyak syafaat yang disebutkan oleh ulama ahli tauhid di kitab-kitab mereka. Awaluha syafa'ah al-uzma lah fi fasl al-qada. Yang pertama, syafa'atul uzma saat Allah Subhanahu wa taala melepaskan manusia dari mauqif. Minha syafa'ah fi ikhraj an-nas min an-nar. Ada syafa'ah mengeluarkan manusia dari neraka. Wa ghairaha min asy-syafa'at katsira. Dan lain-lainnya yang banyak. وعندكم الأحاديث هنا التي تبين ذلك وتذكر أدلة ذلك. Dan di sini ada banyak hadis yang menjelaskan sebagai dalil dari macam-macam syafaat tersebut. ويوم القيامة الإنسان يفرح إذا له حق حتى لو كان على أبوه أو أمه أو أخوه من شأن بغاء حسنات. Dan pada hari kiamat manusia bahagia apabila ada yang menolongnya siapapun itu dengan syarat dia punya kebaikan. Fi kutubil ulama syai kathir an ahwal yaum al-qiyamah. Dan dalam kitab ada banyak penjelasan tentang kengerian pada hari kiamat. U kitab tadhkarah al-Qurtubi rahimahullah min al-kutubil 'azimah fi dhalik. Di antara yang paling agung adalah kitab al-Qurtubi yang bernama at-Tadhkirah. U minha kutubil imam as-Suyuti syarh as-sudur fi ahwal al-mauta wal-qubur. Di antaranya kitab Imam Suyuti Syarh Sudur. Kitabuhu Al-Budur As-Safirah fi Ahwal Al-Akhirah. Dan juga kitab Al-Budur As-Safirah. Al-khulasatu fi dhalik. Kesimpulannya adalah
anna ahwal yaum al-qiyamah 'azimah, bahwasanya apa yang terjadi di hari kiamat itu sangat mengerikan sekali. Wa la yanju minha illa man waffaqahu Allah lil'amal as-salih fid dunya, tidak ada yang selamat dari hal tersebut kecuali orang Allah, orang yang Allah berikan taufik kepadanya. Wa dzakar 'indakum huna ahadits tata'allaq bima yakun min ahwal yaum al-qiyamah, di sini Ali Muhaddar menyebutkan hadis yang berkaitan dengan kengerian hari kiamat. Ba'd mawaqif ahli al-qiyamah wa ma yahsul fiha, dan mauqif-mauqif yang terjadi pada hari kiamat dan apa yang terjadi pada setiap. Yumkinukum ar-ruju' ilaiha, hendaklah kita membacanya masing-masing. Maka تكلم عن العمر الخامس وبه ختم الكتاب. Kemudian beliau masuk kepada umur yang kelima yang mana ini adalah akhir kitab. Wa huwa min hin dukhuli ahli al-jannah al-jannah wa dukhul ahli an-nar an-nar. Dimulai pada saat orang ahli neraka masuk ke neraka dan ahli surga masuk ke surga. Man dakhala al-jannah lam yakhruj minha abada. Siapa yang masuk surga tidak akan keluar selamanya. Wa man dakhala an-nar qad yakhruj minha. Siapa yang masuk neraka enggak akan keluar lagi. Li'anna al-jannah idza dakhalha khulid fiha, orang yang masuk surga pasti akan kekal di dalamnya. Amma an-nar la yukhallad fiha illa al-kafir, sedangkan orang yang masuk neraka tidak kekal dalamnya kecuali orang kafir. Amma al-jannah fayadkhul amma al-mu'min fayadkhul an-nar bimiqdari ma yuqaddiru Allah lahu min al-'adzab thumma yakhruj, sedangkan orang muslim yang masuk ke neraka itu sesuai dengan dosa-dosanya dan akan keluar pada saat. Hadzal 'umr atwal al-a'mar mutlaqan, umur di surga atau neraka adalah umur yang paling panjang. Wa huwa afdalul a'mari wa ajmalaha li ahli al-jannah wa arda'il a'mari wa akhassaha li ahli an-nar, umur yang paling indah yang paling baik adalah umur ahli surga dan umur yang paling buruk adalah umurnya ahli neraka. Wa dzakar 'indakum ahli an-nar wa ahli al-jannah, kemudian menyebutkan tentang dua golongan ini. Wa in minkum illa waridha kana 'ala rabbika hatman maqdiyyan thumma nunjil ladzina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiyyan, setiap orang akan melewati neraka dan Allah menyelamatkan orang-orang yang bertakwa. Wa dzakar 'indakum ayat allati tubayyin kayf hal ahli an-nar, Imam Al-Haddad menyebutkan ayat-ayat yang menjelaskan tentang keadaan ahli neraka. Ayat kathira, banyak sekali ayat-ayat ini. Mithal qawlu ta'ala kallana nunbadanna fil hutama ma adraka mal hutama wa ghayraha min ayat kathir ayat fil Quran, banyak sekali ayat-ayat yang menjelaskan tentang keadaan di neraka. Lakin al mu'min yakhruj ba'din, tapi orang mukmin yang di neraka akan dikeluarkan pada saat. Hatta qalu anna hunak tabaqa fi nar jahannam li usat al-mu'minin, bahkan diriwayatkan ada tingkat di neraka yang khusus kepada orang-orang mukmin yang ahli maksiat. Fa idza kharaju minha hujrat, ketika seluruh orang muslim yang pernah mensinggah di dalamnya keluar, maka tidak ada lagi penduduk. Wa nar jahannam juz'un min 70 juz'un min nar ad-dunya juz'un min 70 juz'un min nar jahannam kama fil hadits, sedangkan api di dunia ini adalah satu bagian dari 70 bagian api neraka. Nah, wa narul akhirah ugida 'alayha alf sanah hatta ahmarat thumma ugida 'alayha alf sanah hatta biyaddat bada shift nar bayda, neraka, api neraka itu dibakar selama 1000 tahun sampai memerah, kemudian dibakar 1000 tahun sampai memutih. Pernah enggak lihat api yang putih? Thumma alf 'am hatta suddat fa hiya sawda mudlima la yura shararuha wa la yudhi'u lahabuha ma yudhi'u an-nar tudhi' bas hadha ma tudhi' sawda, kemudian dibakar lagi 1000 tahun sampai menjadi hitam, sampai kita tidak melihat cahaya dari api yang biasanya ada cahayanya, sangat hitam pekat sekali. Aqall wahid 'adab fi an-nar man yalbas na'lain fi rijlihi min an-nar yafur minha dimaghuh, siksaan yang paling ringan di neraka itu adalah orang yang memakai sendal dari api neraka, di kakinya dibakar, yang panas yang meleleh adalah di otak. Yaghli ra'su kama yaghli al-mirjal al-qadr alladhi fil nar wa yara nafsuhu annahu ashadd an-nas 'adab huwa illa ahwan an-nas 'adab, sampai mendidih otaknya, dia menyangka bahwasanya dialah yang paling berat siksa neraka, padahal dia yang paling ringan siksanya. Shuftul qadr lam yahtuna fi an-nar kayf yaghli, lihat bagaimana air ketika mendidih. Hakadha ra'su yaghli, begitulah otaknya. Kama yaghli al-qadr fi an-nar, sebagaimana air mendidih. Wa dzakar 'indakum ahadits katsira fi ahwal ahli an-nar, Imam Haddad menyebutkan banyak hadis tentang kengerian orang-orang di neraka. Kaif annahum yu'adzabun, bagaimana mereka disiksa, na'udzubillah. Wa madha yujad fi an-nar, dan apa saja yang ada di neraka. Hayyat mithl a'naq al-buqt al-jimal kabira, bahkan ada macam gunung-gunung yang ada di api neraka. Wa aqarib amsal al-bighal, dan begitu pun juga semacam hewan-hewan yang bagaikan talzaq walad ghawahidah,
تلدغه لدغه disengat sengat kalau dengan satu sengatan fayajid alam hummatha 40 kharif 40 sana sekali digigit dia sakit selama 40 tahun wa kada law anna miqdar khurm al ibra futuh min an nar la ahli dunya la matu kulluhum min harriha kalau seandainya dibuka sebesar jarum saja untuk ولو رجل دنيا maka akan hancur semua. ولو رجل من أهل النار شرف على أهل الدنيا لماتوا من نتن ريحته. Kalau ada orang dari neraka yang berada di dunia maka semua penduduk dunia akan mati karena saking amisnya baunya. ألا نتن الريحة بس ريحته نتنة يموتون من نتن الريحة. Sangat busuk baunya sampai semua orang mati gara-gara kebusukan orang di neraka. والنار لها سبعة أبواب. Neraka punya tujuh pintu. كما قال تعالى لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Sebagaimana firman Allah neraka punya tujuh pintu setiap pintu ada bagian-bagian. وهي سبع طبقات. Ada tujuh tingkatan. كل طبقة فوق الثانية. Setiap tingkatan di atas yang lain. كما أن الجنة سبع طبقات. Begitu pun juga surga ada tujuh tingkatan. قالوا أيضا كل واحد فوق الثاني الجنة. Begitu pun juga sebagian tingkat berada di atas lainnya. Wajilah, kulla wahad abjam bethani. Ada yang berkata berdampingan. Al-ula min tabaqatin nar jahannam. Yang paling pertama dari tingkatan neraka adalah jahannam. Hadhil usatil muwahhidin. Ini untuk orang ahli maksiat dari orang mukmin. Thumma sagar. Kemudian sakor. Thumma lava. Kemudian lava. Thumma hutama. Kemudian hutama. Thumma sa'ir. Kemudian sa'ir. Thumma jahim. Kemudian jahim. Wa akhiruha sabi'a al-hawiyah. Yang terakhir adalah hawiyah. هذا ليس لها قعر yang tidak ada dasarnya وهذه المنافقين ini untuk orang-orang munafik innal munafiqin fi ad-darakil asfali min an-nar gonya orang-orang munafik tempatnya di paling bawah dari neraka وكل طبقه من هذه الطبقات مليئه بالعذاب وانواع العذاب setiap tingkatan ini penuh dengan bermacam-macam siksaan وذكرنا ان اهل النار قسمين قسم من عصاة الموحدين يدخلون ولا يخلدون Di neraka ada dua macam orang, ada yang selamanya di neraka, ada yang hanya singgah di neraka. Fayakhrujun bisyafa'ah ba'dhum. Mereka keluar dengan syafaat. Wa ba'dhum yakhrujun biikmalil 'uqubah. Ada yang keluar karena sudah selesai masa tahanan. Wa ba'dhum ba'd dhalik bimaghfiratillah lahum. Ada yang keluar karena amnesti dari Allah. قال ويروى أن آخرهم خروجا منها وأطولهم فيها مكثا يخرج بعد 7000 سنة وذلك عمر الدنيا فيما يقال آخر واحد يخرج Orang terakhir yang keluar dari neraka setelah disiksa selama 7000 tahun dan 7000 tahun adalah umur usia dunia sebagaimana diriwayatkan. وأما القسم الثاني الذين في النار فهم المنافقون والكفار والمشركين هؤلاء مخلدون فيها. Sedangkan bagian yang kedua adalah orang-orang kafir dan orang-orang munafik mereka selamanya di neraka. بعد ما يخرج الموحدين من النار تغلق أبواب النار وتطبق كلها على الكفار. Setelah orang-orang mukmin yang masuk neraka dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka pintu neraka dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka dihimpit di dalam neraka. Wa minhum man yuj'al 'ala tabut min nar yutbag 'alayh sarmadan abadan wa hakadha. Ada yang masuk ke dalam peti dan ditutup peti itu dan selamanya berada di peti itu. Allah yujirna wa iyyakum minan nar. Semoga kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Thumma dzakara al-jannah wa na'imaha. Kemudian Imam Hadir menyebutkan surga dan nikmat-nikmat surga. Dan ini adalah akhir kitab. Asa an takun khatimatuna ila al-jannah. Semoga akhir kita masuk surga. Wa fiha ayat bayyinat tadhkur na'im al-jannah wa ma aktsarha. Al-Imam Hadir menyebutkan banyak ayat yang menceritakan kenikmatan surga. Kam ayat fil Quran tatkallam 'an al-jannah kathir. Berapa banyak ayat yang menceritakan tentang surga. Wa a'zam shay fil jannah ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith anna Allah yaqul a'dadtu li'ibadiy as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar 'ala qalbi bashar. Salah satu sifat surga sebagaimana yang disebutkan oleh Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala menyiapkan bagi penduduk surga apa-apa yang tidak pernah terlintas di hati manusia atau terlihat oleh mata. Hatta alladhi yudhkar min asya' fil jannah hiya 'ala sabil at-taqrib lil 'aql 'ala sabil al-haqiqah. Bahkan semua yang disebutkan oleh Allah atau Rasulullah tentang nikmat surga itu hanya sekedar contoh saja, bukan sebenarnya. Wa illa fa inna fiha ma la 'aynun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatar 'ala qalbi bashar ma yashbah na'im ad-dunya. Karena sejatinya yang ada di surga tidak pernah terlintas oleh manusia dan tidak pernah terlihat oleh mata manusia. Syajara fil jannah dhilluha yamshi fihi ar-rakib 100 sana. Satu pohon di surga rantingnya saja atau dahannya saja itu orang ketika melewati di bawahnya kam sana sini
100 سنة. Itu selama 100 tahun enggak habis. Wa جدران الجنة أول ما يوجد فيها من قصور لبنة من ذهب ولبنة من فضة. Bahkan dinding-dindingnya dibentuk dari fitah, dari perak. Wa milatuha al-misk al-adfar. Al-misk bain al-labna wal labna ma huwa ismint. Sedangkan di antara bata dengan bata itu dibentuk dari misik yang putih. Hasba'uha al-lul wal yaqut. Yes, hasba. Al-hasa at-tin hadha. Sedangkan kerikil-kerikilnya terbentuk dari yakut. Turbatuha az-za'faran. Tanahnya terbuat dari za'faran. Qala man yadkhuluha yan'am wa la yab'as. Setiap orang yang masuk dalamnya akan menikmatinya. Qusurul jannah yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Setiap istana di surga itu nampak dari luar ya apa yang ada dalam dan di luar tampak kepada yang di luar. Hadha an-ni'im al-haqiqi. Ini adalah kenikmatan. Ma huwa ni'im ad-dunya hadha liman hijara. Bukan nikmat yang ada di dunia ini yang terbuat dari batu-batu ini. Wa'adu yazul. Dan akan hilang semuanya. Sayyidina Syekh Abu Bakar yaqul. Ma Abu Bakar berkata, "Galau anna ad-dunya min ذهب يفنى والآخرة من خزف يبقى لكان العاقل أن يختار الخزف الذي يبقى على الذهب الذي يفنى." Diriwayatkan, apabila dunia ini terbentuk dari emas namun itu fana, sedangkan akhirat terbentuk dari kotoran namun itu abadi, maka akal akan memilih yang abadi daripada yang fana. فَكَيْفَ اللَّهُ الْعَكْسِ الدُّنْيَا مِنْ خَزَفْ يَفْنَى وَالْآخِرَةِ مِنْ ذَهَبْ يَبْقَى. Bagaimana kemudian kalau dibalik, bahwasanya dunia itu terbuat dari kotoran yang fana, sedangkan surga terbuat dari emas yang abadi. وَقَالُوا أَنَّ فُقَرَاءَ الْمُسْلِمِينَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ قَبْلَ أَغْنِيَائِهِمْ. Dan orang-orang miskin di antara orang muslim masuk surga duluan sebelum orang-orang kaya. Orang-orang kaya itu masuk belakangan karena hisab. Yasbiqunahum binisf yawm bas. Yasbiqunahum binisf yawm. Al-fuqara yadkhulun qabla al-aghniya binisf yawm. Bedanya adalah setengah hari saja. Nisf yawm mush kama haqqana. Tapi setengah hari bukan seperti di dunia. 500 sana. Setengah hari itu 500 tahun. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'udun. Nisfu 500 sana. 500 sana kama umrak hadha 6 7 8 marrat. Satu hari di akhirat itu adalah 1000 tahun, berarti setengah harinya adalah 500 tahun. Wa anhar al-jannah tamshi min ghair ukhdud, mashi ukhdud 'ala al-satah. Sedangkan sungai-sungai di surga itu tidak ada bolongnya. وما يحتاج انه يقترف منها شيء له بمجرد ان يتمنى شيء مباشره يجي عنده بغى ماء بغى عسل بغى خمر من جنه في كاس من ذهب يشرب. Tidak perlu dia mengambil dari air surga. Jika dia ingin langsung datang air itu kepada dirinya. يمر الطائر في الجنه يشتهي يخطر على باله يريد هذا الطائر مشوي. Dia melihat burung-burung di atas surga, kemudian dia ingin memakannya, langsung jatuh burung itu dalam keadaan dipanggang. Ya qa'at ta'ir bisur'ah 'ala tabaq min dhahab mashwi. Jatuh burung tersebut di atas piring dari emas dan dalam keadaan siap dimakan. Fa ya'kul minhu hatta yaktafi. Makan sampai dia puas. تعود العظام ويعود اللحم ويقوم الطائر يطير مره ثانيه. Kemudian tulang-tulang belulangnya berubah kembali menjadi burung dan kembali terbang kembali. Qutufuha daniyah. Tanaman thimaraha daniyah fawqa ru'usihim. Buah-buah di surga itu sangat dekat sehingga mudah dipetik. Ma yahtaj tatla lamma 'indaha. Enggak perlu naik. يأخذ الثمرة بيده ويضعها في فمه ما يحتاج يمضغها هي تذوب لوحدها. Gak perlu orang itu ketika memakan buah surga gak perlu mengunyahnya, langsung leleh meleleh. يأخذ الثانية أحلى من الأولى. Mengambil memetik lagi dan yang kedua pasti lebih enak daripada. الثالثة أحلى من الثانية. Ketiga lebih enak dari yang kedua. وكلها من نفس المكان. Padahal dari satu tempat. هكذا هي الجنة. Begitulah surga. أطوى طول أهل الجنة 60 ذراع. Tingginya orang di surga itu adalah 30. على طول أبيهم آدم. Sesuai dengan tingginya Nabi Adam. قال وإن أدنى أهل الجنة من يعطى مثل الدنيا 10 مرات. Yang paling buruk atau yang paling bawah levelnya dari ahli surga adalah sama memiliki dunia seisinya 10 kali lipat. أنت لو عملت عمرك كله في الدنيا ما بتحصل مثلها. Kalau kamu bekerja bersusah payah dunia, enggak akan mungkin mendapatkan satu dunia. ما حد ملك الدنيا. Tidak ada satupun orang yang memiliki seluruh kekayaan. ويتعبون من أجلها. Padahal sudah bersusah payah. ويوم القيامة أقل واحد مثلها 10 مرات. س-
Sedangkan orang yang di surga yang paling sedikit pemberian Allah padanya, dia diberi 10 kali lipat dunia. Dia punya 1000 pelayan. 72 bidadari. Ini يفزع مسكين بغى يتزوج الثانيه الثالثه فزعان من زوجته. Sementara di dunia punya satu saja sulit, apalagi punya dua, tiga dan selalu. قل للزوجة هذا إذا أنت الآن تغارين في الدنيا كيف في الآخرة شيء 72 حورية. Di dunia orang yang punya istri lebih dari satu pasti cemburu, sedangkan di akhirat tidak ada cemburu. Masih gairah di akhirat. Tidak ada cemburu di akhirat. Lakin di surga. Tapi. قالوا أن زوجتك إذا هي معك في الجنة afdal min al-hur al-'ain wa ajmal min al-hur al-'ain. Tapi istri kita yang masuk surga itu lebih cantik daripada seluruh bidadari. Ma'jabkum lah. Ma baghatuha ma'akum fi al-jannah? Tidak ingin bersama-sama istri kalian? Istri al-hur al-'ain. Bersama bidadari? Hi wal hur al-'ain ma'a ba'd. Istri dan bidadari semuanya. Lakin al-mar'a salihah ma'a zawjiha afdal min al-hur al-'ain. Dan pastinya istri yang salihah lebih utama dari bidadari. Fala hadiji ya di marato kulli yawm ba'dain fi al-jannah bahsul li hur al-'ain bahsul li hur al-'ain hi afdal min al-hur al-'ain. Kalau dia mengatakan kepada istrinya saya akan punya bidadari, nantinya istrinya akan lebih utama daripada bidadari. Kalau lama يدخل الانسان الجنه ويشوف النعيم الف سنه الا ينظر في نعيم حقه بس في النعيم هذا ما يتنعم الا ينظر في الف سنه. Orang ketika masuk surga saking dia kagumnya dengan surga, dia selama 1000 tahun hanya melihat-lihat saja, enggak menikmati apa-apa. والشجر في الجنه ساقها من ذهب ما هو من خشب. Pohon di surga ranting-rantingnya itu dari emas, bukan dari kayu. Allah ij'alna min ahli al-jannah. Semoga kita termasuk ahli surga. Amin. Hadha an-na'im al-haqiqi. Ini adalah kenikmatan sejati. La ta'ab. Tidak ada keletihan. Wa la marad. Tidak ada penyakit. Wa la alam. Tidak ada rasa. Wa la ham. Tidak ada keserbukan. Na'im khalis. Semuanya adalah kenikmatan yang murni. Allah ij'alna min ahli al-jannah. Semoga kita termasuk ahli surga. ذكر عندكم بعدين في الخاتمة هنا الأحاديث التي يذكر فيها النبي أحوال أهل الجنة إيش يكون حالهم. Kemudian di akhir beliau menyebutkan tentang hadis-hadis tentang ahli surga bagaimana keadaannya. وذكر أن أهل الجنة يرون ربهم. Menyebutkan bahwasanya di surga orang-orang di surga melihat Allah Subhanahu wa taala. Qal innakum satarawna rabbakum ayanan kama tarawna hadzal qamar la tudhamuna fi ru'yati la tashkun. Kalian akan melihat Tuhan kalian di surga sebagaimana kalian melihat kepada bulan purnama. Fi hadits warad. Ada hadis yang datang. Anna Allah yatajalla li ahli al-mawqif lil-kuffari fi fi ardi al-mawqif fayatihim bis-surah allati allati bighayr as-surah allati ya'rifunahu fiha. Hadha al-hadith mawjud. لكنه هذا الحديث حديث متناقض أو ممكن نسميه حديث شاذ لأنه خالف صحة الروايات. لماذا؟ أولا الروايات كلها تدل على أن الناس لا يرون ربهم إلا فين؟ في الجنة. ثانيا يقول في الحديث فيأتيهم على الصورة التي لا يعرفونه قبل، هل من قبل رأوه حتى أنهم الآن يرونه؟ فلهذا مردود هذا الحديث. Beliau menjelaskan ada hadis yang diriwayatkan bahwasanya nanti orang-orang kafir akan melihat Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar tapi dengan bentuk yang berbeda dengan sebelumnya. Tapi ini hadis yang sangat-sangat lemah sekali. Kenapa? Karena dua perkara. Yang pertama, karena tidak akan ada yang melihat Allah kecuali di surga. Yang kedua, apakah sebelumnya orang kafir melihat kepada Allah sehingga mereka ditampakkan Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk yang berbeda. Makanya hadis tersebut sangat-sangat lemah dan tidak bisa dikuatkan. A'zam na'im fil jannah an-nazar ila wajhillah. Nikmat yang paling agung adalah melihat Allah Subhanahu wa taala. Allah yukrimna bin nazar ila wajhi. Semoga kita termasuk dari orang yang. Wa dzakar 'indakum fi akhir al-kitab syai'un mimma warada fi si'at rahmatillah Subhanahu wa taala. Di akhir kitab Imam Hadar menyebutkan tentang riwayat yang menunjukkan keluasan rahmat. Dzakar minha anna Allah indama khalaq ar-rahma khalaq 100 rahma. Menyebutkan bahwasanya Allah menciptakan 100 rahmat. Anzal wahida minha ila al-ard. Yang diturunkan hanya satu saja. Wa biha yarhamu an-nas ba'dhum al-ba'd wal hayawanat ba'dhaha al-ba'd bi rahmah wahidah. Dengan satu rahmat ini saja seluruh makhluk
mengasihi satu sama lain. 99 rahmah idkharaha Allah li ibadah yaum al-qiyamah. Sedangkan 99 sisanya Allah Subhanahu wa taala simpan nanti di akhir kiamat. Hadza 'azamat rahmatullah. Betapa agungnya kasih sayang Allah. Yaum al-qiyamah yukhrijul Allahu kitaban min tahtil 'arsy maktubun fi inna rahmati sabaqat ghadabi wa ana arhamur rahimin. Nanti di hari kiamat Allah akan menunjukkan satu tulisan di arsy bahwasanya di situ tertulis kasih sayang Allah melampaui amarahnya. Fayukhrij min ahli an-nar bi'al jannah. Maka Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan dari neraka sebanyak penduduk ahli surga. Wa minha al-hadits alladhi qala tajalla Allahu 'azza wa jalla na yawm al-qiyamah dhahikan fayaqul abshiru ya ma'shara al-muslimin fa innahu laysa minkum wahid illa wa qad ja'altu makanahu fi an-nar yahudiyyan wa nasraniyyan fidalo fida. Kemudian di dalam hadis Allah Subhanahu wa taala bertajalli pada hari kiamat dalam keadaan Allah bahagia dan berfirman, berbahagialah wahai orang-orang muslim, fa innallah, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan di tempat setiap satu kalian adalah orang Yahudi atau Nasrani. Ini bal adalah min azimi maghfiratillahi annahu la yaghfiranna Allahu maghfiratan yaumal qiyamah yatatawal laha iblis yarfa' ra'su aqla raja'an tanalu hadhihi almaghfira, huwa 'arif annahu mal'un matrud min rahmatillah ma tanalu maghfira, lakin lamma yara 'azim almaghfira hadhihi yatatawal bi ra'su la'allahu an yanalaha. Bahkan dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, Allah Subhanahu wa taala akan memberi ampunan pada hari kiamat nanti sampai iblis pun ingin mendapatkan ampunan itu padahal dia yakin dia tidak akan mendapatkan ampunan. Fil hadis yunadi munadi min tahti al-arsy yawm al-qiyamah ya ummat Muhammad amma ma kana li qablakum aw qiblakum faqad wahabtuhu lakum samahtukum fi ma baqi illa at-tabi'at allati bainakum fatawahabuha wadkhulu al-jannah bi rahmati. Diriwayatkan bahwasanya akan ada suara nanti di hari kiamat dari bawah arsy, wahai umat Muhammad, apa yang ada dari dosa-dosa kalian kepadaku maka saya sudah ampuni, sedangkan dosa di antara kalian satu sama lain udahlah saling maafkan saja, ayo masuk surga bareng. Galu iji yawmal qiyamah ar-rajul wa yaqul ya rab khudh haqqi min fulan. Nanti di hari kiamat ada seorang mengadu kepada Allah, ya Allah ambillah hak saya dari seorang itu. Fayaqulu rabbi tusamihu wala nadkhuluhu an-nar. Allah berkata, bertanya kepadanya, kamu akan memaafkannya atau kamu akan memasukkan dia ke neraka? Yaqulu ya rab khudh haqqi. Dia berkata, pokoknya saya akan membalas dendam. Fayudhhirullahu lahu qasr fil jannah. Kemudian Allah tampakkan istana di neraka. Yarani na'im fi, dan dia melihat keindahannya. Iqul ya rab liman hadzal qasr? Dia bertanya, ya Allah, punya siapa istana ini? Iqul huwa lak in samahta akhak. Allah berkata, itu punya kamu kalau kamu maafkan orang itu. Syuf kayf rabbi ibgha yaghfir. Lihatlah bagaimana Allah kalau ingin Allah maafkan. Iqul ya rab samahtu. Dia langsung berkata, okay, saya maafkan dia. Khudh bi yadi akhik wa adkhul al-jannah ma'an. Masukkan dia ke surga bersama saya. Wa fil hadits anna ar-rajul yawm al-qiyamah tastawi sayyi'atu wa hasanatu. Di hari kiamat nanti ada orang yang kebaikan dan keburukannya sama. Iqulun al-malaika bagilak hasanah wahida. Malaikat berkata, tersisa satu kebaikan saja. Law kana sabbahat tasbihha fid dunya batahsilha. Kalau seandainya dulu kamu pernah bertasbih, ibhab, kebaikannya akan lebih berat. Ruh ibhath an hasanah. Ayo cari kebaikan satu saja. Iqul ya man yu'tini hasanah fi hadha al-yawm. Siapa yang memberikan kepada saya kebaikan? Kal tawak dawar. Cari. Fayunadi man ma'a hasanah, man yajud bi hasanah. Maka dia dia pengumuman, siapa yang akan berbelas kasih kepada saya dengan satu kebaikan saja? Yusma'u wahid ma amil fi umri kullu illa hasanah wahidah. Ada yang mendengar, dia sepanjang hidupnya enggak pernah beramal kecuali satu kebaikan saja. Dan ايش اعمل بالحسنه انا رايح للنار رايح للنار ماشي شك. Dia berkata, apa gunanya saya punya satu kebaikan sementara saya akan masuk neraka? Nu'tiha hala miskin yanju ahsan ma bastafid minha ana. Ambil saja akan memberikan kepada dia karena saya enggak bermanfaat juga punya satu saja. Baikul ta'al khudh alhasanah hadhi. Dia manggilnya sini. Ini ambil satu kebaikan. Oh, yafrah ar-rajul. Dia sangat bahagia. Yad'unha fi kaffat alhasanah tarjih kaffat alhasanah. Dia meletakkan kebaikan yang dia dapat sedekah itu, ternyata kebaikannya lebih berat dan dia masuk ke surga. Fa idza bin nida' min al-jabbar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, khatib alladhi tasaddaq, berkata kepada orang yang bersedekah satu kebaikan itu, atajud ala man khalaqal jud wal karam, kamu berbuat baik kepada Allah yang maha baik,
Wallahi la uriyannakum rahmati. Saya akan memperlihatkan kepadamu bagaimana kasih saya. Khudh bi yadi sahibik fadkhul al-jannah. Ambillah tangan orang yang memberikan kepadamu dan masukkan dia juga ke surga. Tadhun nafsaka kariman akram minnak. Kamu menyangka kamu berlemah lembut, saya akan lebih berderma kepada engkau. Shuf kayf ar-rajul tayaqqal al-halak. Lihatlah bagaimana orang itu sudah yakin akan masuk neraka. Faj'a adkhala al-jannah. Subhanallah, langsung dia masuk surga. Umin a'zam ma warad annahu man shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah harramallahu alaihin nar. Salah satu yang paling agung dari hadis Nabi, barang siapa yang bersaksi bahwasanya sobung pangeran angin Allah, dia akan masuk ke surga dan Allah mengharamkan jasadnya dari neraka. Qal ba'dhum ma'naha annahu la yukhallad fiha wa qal ba'dhum annahu ma yadkhulha ala khilaf. Sebagian ulama mengatakan bahwasanya maknanya adalah kalaupun dia di neraka dia tidak akan abadi. Ada juga yang mengatakan dia tak akan masuk neraka. Allah ij'alna insyaallah min ahli al-jannah. Semoga kita termasuk ahli surga. Ibarak lana fi hadha al-hirman. Memberikan barokah kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Tafadhal ahad anda syai? Fi faddal faddal silakan silakan. اهلا وسهلا وسارت بالفرح بعدما لقيت معكم انا استطيع ان يعني نجتمع في هذا المكان المبارك بارك الله فيك. Saya dari Jember, saya sangat bahagia bisa berjumpa. تفضل ايه عنده. نعم شيخ. Stamir, stamir. Pertanyaannya Kamakut Manifan yakni Al-Lugha Syriani. Syriani. Nah, tadi diriwayatkan bahwasanya nanti akan berbicara bahasa Syriani. Ayatul Lugha. Tilkal Lugha. Bahasa apa itu Syriani? Ismuha Syriani. Ma sabaqa li an asma tilkal Lugha. Naam, al-lugha isma bil-lugha Syriani, kama annu fi lugha Arabiyyah. لا. لا سريانية غير العربية غير الملايو غير الإنجليزية. هذه لغات كل بلاد لها لغة أو لا. هذه لغة عربية، هذه لغة إنجليزية، هذه لغة فرنسية، هذه لغة ملايو، هذه لغة سريانية. Sejenis bahasa. لغة قديمة غير موجودة الآن. Sebagaimana ada bahasa Arab, bahasa Inggris, tapi yang jelas bahasa ini sudah tidak ada. تفضل. Yang kedua. اللغة العربية. أهل الجنة يتكلمون اللغة العربية. Di surga berbicara dengan bahasa Arab. Maaf, bahasa Melayu nak bahasa Indonesia? Sobung. Di surga tidak. Sobung bahasa Madura. Tidak ada. Yang ketiga. Tafadhal. Al-Jannah. Al-Jannah yakni yumkin. Wa kaifa al-mar'ah? Hal hiya yumkin tatazawwaj ma'a rajul? Kalau di surga ada bidadari, bagaimana nasib perempuan? Al-mar'atu ma'a zawjiha. Al-mar'ah takun ma'a zawjiha. Setiap wanita bersama suaminya. Tayyib, idan mar'a fi hayatiha tazawwaja 3 4 5 ma'a man? Kalau ada wanita yang selama hidupnya punya 2-3 suami. Galu takunu ma'a afdaluhum akhlaqan fi at'amul ma'aha. Maka akan bersama dengan yang paling baik dalam akhlaknya. Naam. Ma'a tighira fil jannah, leish rahat ma'a hadha ma hi ma'iya ana kadhalik tazawwajtaha la. Ma'a tighira khalas. Dan yang pasti tidak ada jealous di surga. Barakallahu fik. Kam sia. المرأة تكتفي برجل لكن الرجل ما يكتفي.
Kenapa di dalam Al-Quran, dalam hadis ada kabar gembira dengan adanya bidadari? Kenapa kok enggak ada sebaliknya, wanita enggak diberi kabar dengan ada banyak pasangan nanti? Beliau menjawab, karena wanita cukup dengan satu, sedangkan laki-laki enggak cukup dengan Umin ajlari. وكذلك من أجل الرجال ما عاد يفكرون كثير في النساء. Begitu pun juga biasanya setiap laki-laki berpikir tentang wanita. قالوا لما في العلم الحديث اليوم والله أعلم صحة هذه المعلومة أنهم وجدوا أن قلب المرأة في غرفة واحدة بينما قلب الرجل مقسم إلى أربع أقسام بمعنى أنه يمكن أن يسع أربع نساء لكن المرأة رجل واحد فقط. Di dalam satu riwayat bahwasanya hati seorang itu punya satu ruangan saja. Sedangkan hatinya laki-laki ada empat ruangan. Memang Rabbi arad min ar-rijal annahum yashba'u la'ad yaltafitun ila shay. Arada shab'a ar-rijal fala yaltafitun ila shay. Allah ingin agar supaya wanita laki-laki itu puas dengan apa yang dia inginkan sehingga dia enggak tolak-tolak lagi. Naam. Tafadhal. Silakan, silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ما في ميك؟ أعطون ميك؟ مايكروفون. Tadi dalam pembahasan dalam kitab Sabil Itikar disebutkan bahasanya para putra-putri yang dari kaum muslimin itu yang meninggal sebelum balik jadi wildan. Sedangkan bagaimana dengan anak dari orang-orang kafir? كيف بأبناء الكفار الذين ماتوا صغار؟ هذا ذكر أهل التوحيد فيهم كلام طويل عريض وأصح الأقوال فيها أنهم ناجون في الجنة أولاد الكفار. بعضهم ذكر كلام في ذلك عندكم موجود في كتب التوحيد. بعضهم ذكر خمسة أقوال ذكرته الفقير في شرح القول المفيد في شرح الجوهر الفريد وكذلك في شرح دروس التوحيد القول السديد الشرح السديد وذكروا أقوال وأصحها أنهم ناجون. Di sini para ulama ahli tauhid berbeda pendapat. Bahkan ada lima pendapat yang disebutkan dalam kitab-kitab yang disebutkan oleh Al Habib. Tapi yang paling kuat adalah anak-anak orang kafir yang mati sebelum balik, mereka selamat dan mereka berada di surga. Kalau berkenan mau minta ijazah salawat dari Sayyidil Habib. Salawat apa? Terserah Sayyidil Habib. واستجيز منكم الصلاة على النبي أي صلاة آخر المجلس هذا نأتي الأخير نأتي الأخير شكرا بارك الله فيك هذا صاحب السؤال من السؤال الموقوف بالنسبة للكلمة يهدي الله يهدي أو الله يهدي وكيف بالجواب إذا عطش أحدكم ويقول الحمد لله والجواب يهديكم الله ويصلح بالكم بارك الله فيك وما الفرق بينهم فرق كبير الفرق بين الاثنين أمر كبير أنت تقصد الذي ذكرناه في الدرس الماضي أن الشخص إذا قال على أخوه الله يهديه المراد به الغيبة هذا على حسب الموقف فرق بين إنسان يقول الله يهدي فلان عن محبة في فرق قدام الناس فلان الله يهدي شوف إيش قصده لما يقول فلان هذا الله يهدي بس الله يهدي معنى أنه فعل شيء خطأ أو لا لكن لما يدعو له هداك الله هذا ليس غيبة أولا في حضوره واحد ثانيا أنه مقصود له فعلا الهداية فهنا النية لها أثر إن كان قصده فعلا بغاله الهداية أجره عند الله إن كان قصده لا يبغى الناس يعرفون أنه مخطئ هذه الغيبة Di sini ada pertanyaan tentang Sayyidil Habib menyebutkan pada pertemuan sebelumnya tentang ghibah yang samar misalnya ada orang yang menceritakan tentang orang lain dengan berkata semoga Allah meluruskan dia artinya tapi dia mengisyarahkan bahwasanya si dia tidak lurus orangnya. Tidak lurus. Itu adalah katanya beliau ghibah yang samar. Di sini ada yang bertanya, bagaimana apabila perbedaan dengan orang yang memang berdoa hidayah, semoga Allah meluruskan. Beliau menjawab ini sesuai dengan kondisi. Kalau kondisinya dia isyarahnya kepada menggunjing orang, maka itu adalah ghibah yang samar.
Tapi kalau maksudnya adalah memberikan doa, maka itu mendapatkan pahala. Nah. Mungkin nadkur nuktah ya Habib. Merhaba. Nadkur nuktah ya ini mungkin. Tafadhal. Ahsan mud bi munasabah Allah yahdih. Kan rajulun Indonesia yata'allam fi Makkah. Iya. Wa huwa lam yatamakkan 'anil lugha al-arabiyyah. Badin yurid ay yata'ayyas ma'al arab wa yashuf yani kulla ma'al taqa al-arabiyyan yad'u lahu wa yatabadal bid-du'a ya. Barakallahu fikum. Badin yasma' isil jawab wa iyyakum. Allah yunawwir bi wa iyyakum wa iyyakum. Hadal jawab wa iyyakum hada khalis. Bastamil al jawab wa iyyakum. Fi dhati marrah, fi dhati marrah asyhada ghadab, ghadab fi amr yani muzij, badin ghadab. Kharaj min al bayt wa sayaqul ya akhi Allah yahdik wa iyyakum. Wa iyyakum. Adin to, terjemah. Ada humor, humor, sedikit humor. Humor. Orang Arab itu biasanya sebagian banyak dari mereka kalau mereka marah, mereka mengatakan Allah yahdi, semoga Allah memberikan hidayah kepadamu. Suatu saat ada orang matur ya. Muntuk ke Syekh Ismail atau Syekh Muhammad. Kemudian dia otodidak, belajar bahasa Arab otodidak, mendengar orang Arab bercakap-cakap. Setiap ada yang mendoa, maka orang yang didoakan mengatakan wa iyyaka, dan kamu juga semoga mendapatkan yang kamu doakan kepada saya. Suatu saat Syekh Manika, Syekh Muhammad tukah de orang Manika. Allah yahdi. Kan tukah. Tukah. Allah yahdi, bukan maksudnya mendoakan ya. Maksudnya tukah beliau. Allah yahdi dengan polosnya si Madura Manika ajunan juga. طيب حد حد عنده شيء يلا يلا ان شاء الله واحد ينشد حد عنده سؤال تفضل تفضل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Makmur Kamal Hasan min Jember bil Lagatil Indonesia faqat. Marhaba. Habar majmu'a min Jember li. Naam. Jember min Jember. Allah ibarak fikum insyaallah. Amin. Mendengar dawuhnya dari Syekh dari awal tentang isi neraka, siksa neraka yang begitu luar biasa, saya menganggap kayaknya saya enggak mungkin masuk surga. Dan melihat ghibah saja yang begitu besar dosanya, apalagi yang di luar ghibah, termasuk lisan saya yang selalu menggunjing teman ataupun bercanda. Apakah ada suatu amalan yang mana itu bisa menghapus dari yang kecil sampai yang besar? Sekiranya tanpa ruwet-ruwet. Sekiranya bisa menghapus dari yang kecil sampai tingkat dosa sampai yang seperti pembunuhan, mulai dari minum homer, berzina, membunuh, menggunjing, intinya dari yang kelas teri, dosa kelas teri sampai dosa kelas besar. Apakah ada suatu amal yang bisa dilakukan? Mungkin ihil amal yaum tolaatil mashhad huwa al-ghiba wahdu ghiba wahdaha dhanbuha yakfili يجعل الواحد مخلط في النار هل هناك عمل هل هناك شيء كيف الغيبة وحدها ذنبها كافية لإدخال الواحد مخلط في النار يصدو استحقاق يستحق به فهذا غيبة وحدها فما باله بذنوب أخرى فهل هناك عمل أو هناك شيء يكفر به الله ذنوب عبده مما تقدم وما تأخر ذكرنا منها وذكرنا بكثير من قال لا إله إلا الله مخلصا بها من قلبه ما مرت على سيئة إلا ومحتها. Beliau menyebutkan bahwasanya sudah banyak amal-amalan atau bacaan-bacaan yang
disebutkan oleh para ulama, di antaranya barang siapa yang membaca la ilaha illallah dengan betul-betul dari hatinya, itu tidak melewati satu pun dosa kecuali akan menghapusnya. Hatta fil hadith al-akhir, man shama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Kathir a'mal ya'malaha al-insan fatakun sabab li ghufran dhunubihi. Begitupun juga hadis barang siapa yang berpuasa Ramadan betul-betul beriman dan mengharap Allah Subhanahu wa taala, maka akan dihapus dosa-dosanya tahun-tahun sebelumnya, banyak amal-amal lain. Naam. Baik. Satu lagi. Ada lain? Satu lagi. Ini ada. Akhir. Aja. Fadhil, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya As'ad dari Jember. Yang saya tanyakan, apakah ini bab akhirat? Apakah buah khuldi itu tetap ada pada sampai akhir kiamat itu? Syajaratul khuld mawujud hatta'an syajaratul khuldi. Ma sumi'at khallu. Syajaratul khuldi, hal hiya mawujudah hatta'an fil jannah? Naam, mawujud. Ya, ada sampai sekarang. Dan bolehkah dimakan? Hal yumkin akluha? Hal yumkin akluha? Yumkin akluha, tanawuluha? Lah. Lah, tidak boleh. Ada syajara naha, naha Allah anha. Naha pohon anha. Wa hi ma tsamma syajaratul khuld. Allah, iblis kadzab. Iblis kadzab. Lakin hal yakul minha al-insan, ma yakul minha al-insan? Ala hasabil idzin min Allah. Jadi tetap ada sampai saat ini syajar buah khuldi atau syajarul khuldi. Tapi yang jelas yang membuat Nabi Adam seperti itu adalah rayuan atau tipu daya dari iblis. Tapi apakah nanti boleh dimakan atau tidak? Tergantung izin Allah nanti di surga yang di akhirat nanti. Qal hal adullukum ala syajaratul khuldi wa mulkun la yabla. Yakdzib. Jadi yang membuat Nabi Adam seperti itu adalah tipu daya dari iblis. وهل نهى الله وهل نهى الله سبحانه وتعالى نبي الله آدم عن الأكل منها لأنها فيها ضرر أو لأنه ابتلاء وامتحان من الله ما يريد أن يأكل منها الله أعلم. Apa hikmahnya? كل ذلك محتمل. احتمال أن يكون بقصد أنها فيها ضرر أنها لا تؤكل أو قد يكون أن الله أراد من آدم الامتناع عنها أمر من الله هكذا كل ذلك محتمل. Hikmah kenapa Allah melarang Nabi Adam untuk makan buah khuldi? Apakah karena memang buah khuldi ini ada bahaya di dalamnya atau ada penyakit dalamnya, atau karena murni sebagai ujian dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam? Bisa saja ini bisa, itu bisa, wallahu subhanahu wa taala alam. Taban labud an nafham anna lillahi fi kulli syai hikmah. Pasti kita harus memahami segala sesuatu dari Allah pasti ada hikmahnya. Kullu syai'in lillah fi hikmah. Apapun itu pasti ada hikmahnya, kita tahu atau tidak. Syukran. Wahid Yanshid. هات يا زين. آهٍ على طول الفراق ودائي أسعد بنا بلقائكم وشفائي أحوالنا من بعد غيبتكم لفي ألف لشدة وجدنا والهاء ما هذه الصيحات إلا حرقة من ضمها عناق البائي وقلوبنا بين الحشا وقادة فحضورك
قد جاء بالإطفاء لا يشتفي الوجدان إلا باللقاء أهناك سلوان بغير لقاء البعد عنكم سيدي أسقامنا فلقاؤكم برء وكل دوائي يا سيدي طبتم فطاب قلوبنا بجواركم في بهجة وهناء تلقي وتسقي في القلوب عذوبة تروي وتروي ظمأنا بالماء أحبيبنا علوي ضاع أسماءنا في قلبكم مع نفح كل دعاء جئتم فيسقي ربنا من فضله أرواحنا بالفيض بعد ظماء جئتم فنورتم بيوتا طالما خشيت بحلق غيومها الظلماء فحضوركم أنس لوحشة خاطر ووجوهكم بدر وزيل سماء يا سيدي شكرا على إحسانكم فجزاكم الله بخير جزائي جئتم كما جاءت أوائلكم بما جاءوا بهدي شريعة غرائي جئتم وهذا ظننا بدعائكم عن أولياء تريمنا الغناء يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب أهل ثنائي. ويجعلنا وإياكم في صفهم ولا يبعدنا عن ركبهم إن شاء الله, يسلك بنا في مسلكهم. ما يفوز الإنسان إلا إذا تبأهل الإحسان. الله يقبلنا إن شاء الله, وإذا قبلنا فإنما بهم يقبلنا, لا بأعمالنا ولا بضعفنا أو بعدنا, فإنما يقبلنا بهم سيرتضينا خدام لهم إن شاء الله.